Ættum að hafa náð, sérstaklega á síðasta þriðið og vantaði smá biti svo hérna kom frá framöð. Ég finnir best að byrja sumar eða þetta slagmæli fyrir hérna? Jú, ég held það ef við tökum eitthvað marka á sumarinn í fyrra þá ætti að vera betra að byrja svona þannig að vinna einn og tapa sig að sex. Hvernig líst þér á sumarinn? Þessu var heimavöldin hérna áhugtur stemmilega? Og mér líst mjög vel á þetta, það var rífandi stemming í dag og mér skilst þetta ég halda svona áfram þannig að við getum ekki verið nefnum bara gassið og heimavöldin. Takk hérna. Takk.